première ride. Quand le gentilhomme d'en haut est tiré de l'affreux chaos, cet autre chaos qu'est le monde, d'un seul clignement de ses yeux, le soleil, la terre, les cieux, et l'homme brun, la femme blonde. Quant à cette création, il lui donnait le coup de fion. Ne reste plus qu'à la défaite, dit-il. Parle nuant, mon père. Ici donc les fleurs fleuriront au printemps et se faneront en automne, sans cause aucune. Les soleils deviendront des lunes. Les saisons viendront, s'en iront, à propos de rien, pour des prunes. Toi-même, misérable Adam, tu perdras ton cheveu, ta dent. Pour Ève, il en ira de même. Telle est ma volonté suprême. Là-dessus, l'excellent bon Dieu rentra dans son propre milieu. Et tout se passa de la sorte qu'il avait dit. On s'en rapporte. Or, un jour qu'il déambulait, dorlotant de ce qu'elle rêve, il rencontra notre mère Ève qui sanglotait, se désolait au bord d'une claire fontaine. Ève, dis-moi quelle est ta peine. Adam t'a-t-il fait du chagrin? Elle dit, ô mon souverain, non, non. Adam est un brave homme qui m'aime. Mais regarde comme je deviens laide. Quel affront. Vois cette ride sur mon front. Qu'est-ce que cela signifie? L'aurais-je donc toute ma vie? Bah, mon enfant, cela n'est rien. Il en viendra d'autres. Combien? Plus tard, quand tu seras moins nu. D'ailleurs, je t'avais prévenu, l'homme et la femme vieilliront, avais-je dit. Et sur leur front, les rides se multiplieront. Tu n'y seras coupé, ma vieille. Argile idéale, ô merveille. Tu verrais ma loi, mais c'est ma loi. Mais que me fait à moi ta loi? Lui répondit la pauvre femme. Je la trouve stupide, infâme. Vieillir tant que tu voudras, mais ce que je n'admettrai jamais, c'est d'être ainsi défiguré. Jamais, entends-tu bien? Jamais. Pourquoi rendre là ce concret? Le Seigneur trouva superflu d'insister. Il dit, l'enturlu. Et voilà des siècles, en somme, que les filles d'Ève sont comme leur mère. Et ne saurait d'abord se faire la navrante idée de devenir toute ridée. Et je ne leur donne pas tort.